Siwmai, diolch yn fawr am eich gwylio am fideo hwn. Fan yma, rydym yn mynd i parhau gyda'r Mewnsefydliad o'r cefn drefn weithrededd Linux, sef y dosbarthiad Devuan. Felly, yn y fideo olaf, rydym yn wedi cwblhau Mewnsefydliad o'r cefn drefn weithrededd, ac hefyd y Death Freak, ac nawr rydym wedi llofnodi i mewn yn yr amgylchiad Death Freak XFXE, ond nid ydydd yr Mewnsefydliad wedi cwblhau oherwydd y mae ambell mwy o'r trosiadau i wneud, yn gyntaf pan ydyn eisiau i rhedeg unrhyw beth sydd yn arfol yn orchwyl i'r defnyddio gwredyn. Mae'r cychwynion hyn yn arferol dim ond caniatawyd i'r defnyddio'r gwredyn, felly mae angen i ni, os nad ydyn ni'n defnyddio gwredyn, i rhedeg yr gorchymyn sudo sudo, sef yr goriwch defnyddiwr gwneud yn Saesnig, i rhedeg fel yr goriwch defnyddiwr, sef yr defnyddiwr gwredyn, ond ar gyfer hyn mae angen i ni i mewnasod defnyddiwr neu'r cyfrif i mewn yn yr carfan ar gyfer y defnyddiwr caniatawyd i rhedeg y gorchymyn sudo. Felly, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn sudo gwacle ls i rhestru y cymwysiad o'r pregall cyfredol, mae gyda ni y neges sydd yn hysbysu nid ydy'r y defnyddiwr fan yma i mewn yn y ffeil y sudoers. Felly, sut i mewnasod y defnyddiwr i mewn yn y ffeil sudoers? Yn gyntaf mae angen i ni i newid y cyfrif neu'r defnyddiwr oddi wrth yr defnyddiwr cyfredol i'r defnyddiwr gwredyn neu'r goriwch defnyddiwr, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy defnyddio'r gorchymyn su gwacle gysylltnod gwacle gwredyn fel hyn. Mae'r gysylltnod yn adolygu rydyn eisiau i rhedeg fel yr defnyddio gwredyn, defnyddio neu dod i mewn i'r amgylchiad ar gyfer yr goriwch defnyddiwr neu y defnyddio gwredyn. Wedyn, i adolygu yr ffeil sudoers mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn vi sudo fel hyn. Felly, dyma'r ffeil sudoers. Wedyn, os rydyn eisiau i fyndosod unrhyw defnyddiwr neu cyfrif i mewn yn yr ffeil sudoers, mae angen i ni i mewnbynnu yr cyfrif fel hyn. A dyna ni, mae'r enw o'r cyfrif ac hefyd yr enw o'r defnyddiwr fan yma, ac pan ydyn ni'n defnyddio y gar i gyd yn y prif lythrennau, mae'r hyn yn arddodau. Ydyn yn rhoi neu caniatau pob un o'r gorchymynion i'r defnyddio hwn pan y maen ni'n yn rhedeg y gorchymyn sudo. Na'r beth nesaf yw i achub y ffeil hwn, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy pwyso ar y botymau rheol gyda X, ac wedyn mae'r cymell hwn yn arddangos. Wedyn mae angen i ni i pwyso ar y llythren i achub y ffeil. Nawr pan ydyn yn ymadael oddi wrth yr cregyn fan yma, fel hyn. Nawr unwaith eto os ydyn yn rhedeg y gorchymyn sudo ls. Nawr mae'n gweithio. Wedyn yr ail beth ydyn eisiau i cwblhau yw i cyfaddasu yr ail datrysiad o sgrin, fel ydych chi'n gweld. Mae'n edrych yn ychydig o sgwar, ac hefyd mae'r llythrennau yn edrych yn ychydig o fawr sydd yn gallu arafu y gwrthodiadau pan ydyn ni'n eisiau i wneud bethau ar y Death Freak. Sut wedyn i gyfnewid yr datrysiad i wneud y sgrin yn haws i defnyddio. Yn gyntaf mae angen i ni i mewnbynnu y gorchymyn XVT, ac wedyn gwacle, ac wedyn y rhif 1,920, ac wedyn gwacle, ac wedyn 1,080. Ac mae'r hyn yr lled
ar uchder o'r sgrin o'r awdurdisiad rydyn eisiau I cyflawni. Felly ar ôl hyn, mae'r gorchymyn hwn yn archbynnu y data fan yma, yn enwedig yr un sydd yn dechrau gyda'r gair mode line. Wedyn, mae angen I ni I rhedeg y gorchymyn sudo ac wedyn xrandr, ac wedyn namin newydd modd, ac wedyn y gwedell o'r llinell sydd yn dechrau gyda'r gair mode line. Fel hyn. A peth y mae'r hyn yn gwneud yw, mae'r hyn yn ychwanegu y modd newydd I mewn yn y cof gyda'r purdoleddau cywer ar gyfer yr ail-datrysiad ar gyfer sgrin sydd gyda'r fe yr ail-datrysiad o'r 1920 o lled ac 1080 o uchder. Wedyn, mae'n angen I ni rhedeg y gorchymyn xrandr unwaith eto, ac mae'r diben o'r hwn I dod o hyd o'r enw ar gyfer y sgrin sydd rydyn eisiau newid. Yr un sydd yn pwysig fan yma yw yr enw VEG-A1 oherwydd yn yr gorchymyn nesaf rydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn sudo gyda xrandr ac wedyn ar gyfer y diwylliad rydyn yn mewnbynnu namin ychwaneg modd ac wedyn yr enw o'r sgrin sef VEG-A1 yn yr prif llethrennau ac wedyn I mewn yn y dwbl dyfnodau yr enw ar gyfer yr ail-datrysiad newydd sef I mewn yn y dwbl dyfnodau 1920 x 1080 tandyllech 60.00 ac wedyn I pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Nawr mae angen I ni I rhedeg yr meddylwedd I newid yr prydoleddau ar gyfer yr arddangosfa ac I mewn yn yr deddfrig amgylchiad SFXE. Rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r pwyso ar y botwmau angen gyda'r y botwm F3 ac wedyn rydyn yn gallu dywys arddangosfa oddi wrth y diwyllen ar y ochr dde ac ar ôl hynny dyma'r diwyllen ar gyfer yr sgrin wedyn mae'n angen I ni I newid yr ail-datrysiad i'r ail-datrysiad newydd sef 1920 o led gyda'r 1080 o uchder ac wedyn I pwyso ar y botwm I cymwysio. A dyna ni. Nawr mae'r sgrin yn edrych yn hollol well ac rydyn eisiau I pwyso ar y botwm I cadw yr gosodiad hwn. Nawr, y beth nesaf yw ar gyfer y tro nesaf I achub ein hunain I wneud yr un peth bob tro ar rydyn yn dechrau y deddfrig amgylchiad hwn. Rydyn yn gallu hunan symudoleiddio o'r gorchwil hwn trwy'r enghraifft yn adolygu yr ffeil .bashrx sef y ffeil ar gyfer y gorchmynion rhedeg ar gyfer yr cregyn bash ac wedyn ar y gwelod o'r ffeil hwn rydyn yn gallu mewn ysod yn gymwys yr un gorchmynion o'r rydyn wedi rhedeg o'r blaen yn gynerach sef yn gyntaf y sudo gwacle xrandr gwacle namin newydd modd namin ac wedyn y gwedell o'r llinell gyda'r data ar gyfer yr ffurfreddiadau ar gyfer yr ail-datrysiad gyda'r 1920 o led ac 1080 o uchder ac wedyn mae angen I ni I rhedeg yr ail-gorchymyn sudo gwacle xrandr gwacle namin ychwaneg modd ac wedyn yr enw'r o sgrin I cymwysio yr ail-datrysiad hwn ar y sgrin fan yma.
ac wedyn mae angen i ni achub y ffeil. Felly, pob tro rydyn yn dechrau y terfynell ac yn llofnodi imiwn yn yr pegyn bash, mae'r hyn yn rhedeg ac mae'r hyn yn achub yr gorchwil i wneud hyn pob tro. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.